dag, hnub dag tias kawm qhov ub qhov no, paub kheev yus tej ntxhais yus. Ub, tuaj Npawg Ceeb. Tuaj. Zaum no koj. Zaum tuaj, tej no twb tsis muaj tog zaum a. Zaum Npawg Ceeb. Koj maj pes mas. Tej no cas nplua nag npaum thiab. Kho zoo seb. Ua kawg. Tsis txawm dhau kawg na. Npawg Hawm, hnub no koj nyob tsev los? Nyob tsev xwb Npawg Ceeb. Nyob tsev ces mus tham koj. Muaj nyob twg na? Muaj ob niag hluas nkauj nyob pem qaum zos pem. Zoo nkauj tiag tiag. Tab sis mas yog ua kam tham wb na, rau qhov tias tham cov neeg muaj nyiaj ntau xwb na. Npawg Ceeb, yooj yim yooj yim os. Peb cov no na peb kheev dag noj ntau tus los. Kuv mam li, es koj ua li cas no ntawd na? Kuv mam li dag hais tias kuv kawm rau doctor li no, kuv ua hauj lwm qhov no los ces lawv cov hluas nkauj ntawd ces caum ib pab ib pab xwb os. Ua li ntawd los? Ces koj mus npaj mus. Npaj ces mus tiag. Yuav koj tso tseg mus npaj mus. Tos me kuv hnav kuv txiv xub khaub ncaws uas kawm rau doctor rau na. Ua li cas hnav koj txiv xub hab puag thaum ub koj txiv hnav mus, koj txiv tau koj niam na. Laj tos tuaj los nag. Npawg Hawm, yog koj twb hnav zoo nraug ntxiag koj haj tseem tuaj txaus koj thiab na. Tsaus ntuj nti xwb Npawg Ceeb. Tsaus ntuj yog pom kev ua no na. Yog kawg pom kev kawg yog. Lub niag iav no xwb mas tsaus ntuj nti xwb kuv ntoo na. Ntoo zoo nraug ntxiag toj li tag no ntag los Npawg Ceeb. Hnav koj na zoo nraug koj maj txaus txaus na. Tej sab nrad tuaj zoo nraug, sab pem tuaj zoo nraug tiag. Kuv mas kuv nyiam cov hluas nkauj uas nyiam nyiaj ntawd tiag Npawg Ceeb. Cov ntawd mas kuv thiaj noj tau tus los lawm. Mus ka. Mus thiaj hnav tau ne. Tsis los nag. Nag txiv nag mus na, mus txog pem mam li sib them. Mus kuj mus ntawd na. Npawg, ob tug nkauj coj koj tuaj tham yog ob tug no tiag los? Tuaj, tuaj mas. Es hnub no neb puas ua dab tsi os? Yog tias neb tsis ua ces hnub no kuv tus phooj ywg tuaj deb tuaj, kuv xav coj kuv tus phooj ywg tuaj nrog neb hais lus na has. Tau mas. Es koj nyob qhov twg tuaj? Kuv los, kuv nyob nram Vias tuaj. Ua kuv nram Vias, kuv yog nram Nab Pem, Vias Tsav Lawm ntawd. Tsis paub. Kuv yog ai. Tsis yog, nram Vias mas puag nram Nab Qho Loos Vias Cas ho. Nram Nab Pem na cas yog npaj noj npaum ntawd. Es koj ua hauj lwm nyob qhov twg xwb? Kuv los, kuv ua hauj lwm nyob hauv tshav dav hlau a. Kuv yog tus tsav dav hlau tuaj mus Suav teb no thiab tuaj mus tom Nyab Laj teb xa cov neeg kawm ntawv ntawd. Zoo mas, peb cov neeg kawm siab no ces peb los ua hauj lwm tau nyiaj siab xwb os. Peb thiaj xav tuaj yuav nej cov ntxhais pem toj siab pem no coj mus nyob dawb nrad na has nej puas kam yuav peb os? Niag hluas no tuaj nram Vias tuaj no, tuaj nram Vias tuaj no, yog Vias Cas Lwm los yog Vias Cas ne, khav theeb ua luaj li no, kuv sim yuav noj mov no tab sis hauv kab lawm yeeb no kuv sim mus nrog tham seb kawm siab tas npaum li no, kuv muab mus nrog nws tham, sim mus noog nws soj. Ob tug me tub nej tuaj los? Nej cov me nyuam tham tau txaus ntshai thiab cov me nyuam. Neb tuaj qhov twg tuaj na? Hnav tias neb Vaj Cas no, neb tuaj twg tuaj tiag na? Tuaj nram Vias Cas tuaj, tuaj hauv nroog tuaj. Kuv tuaj deb kawg yom. Yog Vaj Cas no yog nram Vias Cas Lwm nrad los yog Vaj Cas na? Nram Vias Cas kiag puag nram nroog loj, lawv hu ua Kam Phees Nab Khos no na. Yog li kuv nyob deb kawg li. Tub, koj kawm dab tsi lawm na? Kuv kawm coob doctor puag pem Suav teb los. Yog li no ntshe tau muab lawm. Me tub, es tshuav tus me tub hnav tsho Hmoob nyob sab tod ntawd, koj ne, koj ho kawm dab tsi thiab? Txiv, kuv ces tsis kawm ntawv li, nyob pem roob ua liaj ua teb xwb. Kuv nyob hauv zos no xwb xwb, tab sis mas kuv nyob nram qab zos nrad tuaj xwb. Es tus npawg no nws tuaj nram ub tuaj, kuv coj nws tuaj nrog cov hluas nkauj no hais lus xwb. Tsis kawm ntawv li thiab los? Tsis kawm ntawv li, nyob ua liaj ua teb xwb. Cov niag laus no niag qhov muag tsis zoo lawm thiab thiaj nug os, txhob xav li cas na. Li no mas yuav tau nug saib tus ua teb tuav koj hlau yuav ntse dua los seb tus kawm cov doctor no yuav ntse dua, ntshe yuav tau nrog ob tug me nyuam no. Me tub, ua li nej cov kawm siab no ua li cas koj sim pub tham pub yawm txiv mloog saib, cas tus o ho da dej, ho tsis ntub ho tsis tog no mas xav kom koj piav me ntsis rau yawm txiv mloog saib ua cas tus o no twb ho tsis tog li mas xav paub nej cov kawm siab doctor no phais lub ntsiab seb yog li cas no. Peb cov yawm txiv ne, tsis yog tus o no plaub ntau ntau nws thiaj ntab xwb. Teb no mas. Yawm txiv, tus o no tos nws tsis tog los cov plaub ntau ntau nws thiaj ntab xwb. Li ntawd xwb puas yog? Ua li cia kuv sim nug tus me tub ntawd saib. Tus me tub, koj ua teb xwb puas yog li ntawd mas? Txiv na, kuv xav mas tsis yog li nws hais qhov tus o tsis tog na. Ntuj yeej tsis teb raug tus o los nyob rau saum nplaim dej. Piv txwv na, li tias tus qaib na nws cov plaub twb ntau ntau thiab, nws twb poob rau hav dej nws twb tog nws twb tsis ntab thiab, nws twb ua tsis tau luam dej yam li o thiab na. Yog li no, yog mus li ntawd no. Me tub, no nej cov kawm los txiv niag laus lawm mas tsis paub thiab nug. Ua li ua cas tus ntsuag na, ua cas tuaj hauv av tuaj, yog ua cas nws ho tuaj tshob tau daim av no tawv li tawv, nws ho tuaj tau tshwm saum no saum daim nplaim av no es ho yuav los ua tau tus ntsuag xyoob los laus peb tias ua yaj thooj no mas koj sim hais me pub yawm txiv mloog sab. Yawm txiv, ngaib li ngaib os tej ko na. Tus ntsuag no nws lub hau ntse ntse ne, ces nws thiaj tshum av tawv tawv tuaj mus ne. Tshum nws av tawv peb nrees tuaj mus ua tau tus xyoob ne, rau qhov nws lub hau ntse ntse xwb. Ua li ne, tus me tub, koj ua teb xwb ua koj puas paub puas yog li ntawd tiag? Os yawm txiv, ntawm kuv mas yog li no, tus ntsuag na, ntuj tsis teb raug tus ntsuag tuaj puag nruab tiv txwv tuaj mus tshwm rau saum npoo av. Tsis yog tim qhov tias nws ntse ntse nws thiaj tshum tau cov av tawv tawv, nws yog ntuj tsis teb raug na. Piv txwv na, ib yam hais tias lub nceb na, nws twb ntuj tsis teb raug nws twb tuaj puag hauv nruab tiv txwv tuaj yam cov av kuj tawv yam, tab sis lub nceb nws twb tsis ntse na, nws twb phom phom na, nws twb tawm tuaj tau mus ua lub nceb rau saum npoo av thiab na. Tej zaum tsis yog li. Me tub, kuv niag laus mas tseem tshuav ib qho kuv yuav noog nej cov uas tub kawm no, ua cas tej toj roob hauv pes tim tej tim no ho muaj roob muaj hav thais ntsho thais ntsho no, ho muaj rau tej lub hauv hav tseem ho muaj dej txhawv thiab no mas, koj ua li cas tias kuv tsis nkag siab kiag li os. Ngaib li ngaib txiv, tej toj roob hauv pes no thaum ub xob tuag ne, ces nws thiaj ua roob ua hav li no. Me tub, koj ua teb thiab xwb, Soj, koj sim hais saib puas yog li tus tub no hais os. Yawm txiv, tej roob tej hav tes yog ntuj tsim teb raug nws xeeb txawm los zoo li ntawd na. Tsis yog ntuj tsim teb raug nws cas los ua tau tej lub kwj ha tej lub roob ntawd. Tsis pom qab yuav piv txwv yog thaj. Piv txwv los xyov koj puas nkag siab ces ua no, cia ib chim tsaus ntuj koj mam li mus saib niam tais li seb zoo li cas ces zoo ib yam xwb mas. Yog hais tias muab xav los mas niag tsis kawm no mas yog tus paub dua, ho niag kawm no mas lam kawm xwb. Puas chawj, me ntxhais, tsis mus tsev, los tsev los ua kho su txiv noj, ces kuv muaj lus nrog neb. Cas lawv txiv tuaj hais ntawd lawv tsis kam nkauj nraug nyob na, tsis zoo tuaj dag no. Nkauj pem tsev, tsev. Tej hluas noog ub noog no yeej teb tsis raug, twb tsis npaum tus nws ua teb li las. Yuav hais dag tag npaum li, twb teb tsis tau tus laus ib qho tseem ceeb li las. Yuav dag tiav kawm qhov ub qhov no, paub kheev yus tej ntxhais yus, nws neeg dag xwb los mas, kheev rau yus, nws neeg dag xwb. Ua ces ua dag loj dhau, yawm txiv thiaj txhais tuaj teb tau ib los lawm. Yog thiab mas, txoj muag ko, txoj dag dua, txoj muag dhau. Mus tsev, tuaj tsev, koj tuaj.